Sound to substance. Hi everyone, welcome to Scordemy NEET platform. So, Oha Kaile hol 21st June 2026, right? Tamne RE-NEET 2026 er last date Oha Kaile. So, অহাকালি তোমাকে কি কৰিব লাগিব একেবাৰে অহাকালি ধুনিয়াকে ভালকে প্ৰিপেয়াৰ হৈ কিনে এক্সাম হলত যাবা একো টেনচন নলবা একেবাৰে স্ট্ৰেছ ফ্ৰী হবা সো আজি ফাৰ্স্ট তোমাকে কি কৰিবলৈ ভালকে ডিনাৰ কৰি প্ৰপাৰ স্লিপ লবা মিনিমাম 8 আৱাৰ্ছৰ স্লিপ লোৱা একো ট্ৰাই কৰিবা যে কোনো নিউ টপিক বা নিউ কোৱেশ্চনছ যে তোমাকে নকৰা আজি যোনখিনি তোমালোকে আগৰলৈকে পঢ়িছিলা অহাকাইলে পঢ়িছা যোৱাকালিলৈকে তোমালোকে পঢ়িছা সেইখিনিকে আজি অকণমান ৰিভাইজ দিয়া একেবাৰে টেনচন নলবা আৰামছে তোমালোকে এইখিনি চাই যোৱা ঠিক আছে সো স্কডেমি সকলো ফেকাল্টিজৰ পৰা প্লাছ মোৰ সিমৰন মেমৰ পৰা তোমালোকৰ সবৰে কাৰণে বেষ্ট উইশেছ থাকিল নীটটো তোমালোকে বহুত ভালকে দিয়া আশা কৰো যে সকলোৱে যিমান ষ্টুডেণ্টছে এপিয়াৰ কৰিবা সকলোৰে ভাল হোক সকলোৱে এখন ভাল মেডিকেল কলেজলৈ যোৱা আৰু তোমালোকৰ ড্ৰিমছবোৰ পুৰা কৰা ৰাইট সো আজি আমি কি কৰিছো যে তোমালোকৰ কাৰণে বহুত মানে 2020 ৰ পৰা 2026 লৈকে ঠিক আছে নীট লৈকে তোমালোকৰ যিমান কোৱেশ্চনছ আহিছিল পাষ্ট ইয়াৰ কোৱেশ্চনছ প্লাছ তোমালোকৰ যিমান মোষ্ট এক্সপেক্টেড কোৱেশ্চনছ আছে প্লান গ্ৰোথ এণ্ড ডেভেলপমেণ্ট চেপ্টাৰটোৰ পৰা সেইখিনি লৈ আহিছো সেইখিনি আমি আগতেও প্ৰেক্টিছ কৰিছিলো ৰাইট বাট এইখিনি আজি আকৌ লৈ আনিছো বিকজ প্লান গ্ৰোথ এণ্ড ডেভেলপমেণ্ট এটা এনেকুৱা চেপ্টাৰ হয় য'ত কি হয় তোমালোকৰ এই যোনবোৰ সৰু সৰু বস্তু যেনেকুৱা ফাংচনছ হওক যিকোনো হৰমনছৰ ঠিক আছে দেন কোন চাইণ্টিষ্টে দিছিল সেইবোৰ বহুত থিয়ৰিটিকেল বস্তু হয় সেইবোৰৰ কাৰণে হাৰ্ড ৱৰ্ক কৰিব নালাগে কি কৰিব লাগিব স্মাৰ্ট ৱৰ্ক কৰিব লাগে এইকেইদিন তোমালোকে জেনেটিক্স তাৰপিছত তোমালোকৰ ইকলজি ৰাইট তাৰপিছত হিউমেন ৰিপ্ৰডাকশ্যন প্লান্ট ফ্লাৱাৰিং প্লান্টছ এইবোৰত মানে ডাঙৰ চেপ্টাৰ্ছবোৰ পঢ়ি পিনে তোমালোকৰ কি হৈছে অকণমান মানে থিয়ৰিটিকেল বস্তুবোৰ লাইক সৰু সৰু ফাংচনছৰ হৰমনছৰ ফাংচনছ কি হয় দেন কোনটো চাইণ্টিষ্টে কোনটো হৰমন ডিছকভাৰ কৰিছিল সেইবোৰ বস্তু অকণমান পাহৰি যাব পাৰে ৰাইট চ' উইথ ট্ৰিক্স তোমালোকৰ কাৰণে মই এই বস্তুবোৰ সৰু বস্তুবোৰ মেমৰাইজ কৰিবলৈ লৈ আনিছোঁ যাতে তোমালোকে এবাৰ যদি ভিডিঅ'টো চোৱা মোৰ লগত দেন তোমালোকৰ আৰামছে কাইলৈকে ধুনীয়াকৈ মনত থাকি যাব এণ্ড এইবোৰ বহুত মষ্ট প্ৰবেবল কুৱেশ্যনছ এক্সামছত আহে মেইনলি ফ'কাছ কৰিবা ক'ত মেচ দ্য ফলোয়িংছবোৰত ঠিক আছে বিকজ মেচ দ্য ফলোয়িং এই চেপ্টাৰটোৰ বহুত বেছি হাই কোৱান্টিটিত দিয়ে অলৰাইট সো আজি আমি বহুত বেসিক কোৱেশ্চনছ কৰিম আৰু লেকচাৰটো বহুত সৰু হ'ব বহুত অলমোষ্ট হাফ এন আৱাৰ টু 40 মিনিটছত আমি ট্ৰাই কৰিম কমপ্লিট কৰিবলৈ সো তোমালোকে ধুনীয়াকৈ এই চেপ্টাৰটোৰ পৰা মিনিমাম আই থিংক 5 to 6 কুৱেশ্চনছ পাবা এণ্ড মিনিমাম 5 to 6 কুৱেশ্চনছৰ পৰা তোমালোকৰ মোষ্ট অফ দ্য কুৱেশ্চনছ এইখিনিৰ পৰাই আহিব বিকজ মেচ অফ দ্য ফলোয়িংটো এই ৰি-নীটত মেক্সিমাম তোমালোকে চাবা হাই চান্সেছ আছে এনেকুৱা কুৱেশ্চনছ দিয়াৰ অলৰাইট সো চোৱা আজি ফাৰ্ষ্ট ক্লাছটো আমি ষ্টাৰ্ট কৰোঁ আমাৰ তাত কি কুৱেশ্চন আছে Auxin is used by gardeners to prepare weed-free lawns. ঠিক আছে weed-free lawns মানে কি যে যিকোনো লন যোনটোত কি হ'ব উইড নাথাকিব উইড কি হয় হাৰ্মফুল প্লান্টছ হয় ৰাইট যোনে কি কৰে নেটিভ প্লান্টছবোৰক হাৰ্ম কৰি দিয়ে তেওঁলোকক গ্ৰ' কৰিবলৈ ইনহিবিট কৰে ৰাইট চ' ফাৰ্মাৰ্ছে কি কৰে এই উইড যোনটো আছে উইড ফ্ৰী লনছ প্ৰিপেয়াৰ কৰে ঠিক আছে বাট উইড ফ্ৰী লনছত কি হ'ব যোনটো নেটিভ গ্ৰাছেছ থাকিব সেই গ্ৰাছবোৰ কোনো ডেমেজ নহয় চ' অক্সিন ইজ ইউজড বাই গাৰ্ডেনাৰ্ছ টু প্ৰিপেয়াৰ উইড ফ্ৰী লনছ but no damage is caused to the grass as auxin is এই অক্সিনটো যেতিয়া গাৰ্ডেনাৰে ইউজ কৰে তেতিয়া উইডছবোৰ মৰি যায় বাট নেটিভ প্লান্টছ যোনবোৰ থাকে সেই প্লান্টছবোৰ কি হয় যেনেকুৱা আছিল তেনেকৈ ধুনীয়াকৈ গ্ৰ' হয় চ' এনেকুৱা কি আছে অক্সিনত যে উইডছবোৰক মানে মাৰি পেলাই কিন্তু নেটিভ প্লান্টছবোৰক একোৱে হাৰ্ম নকৰে চোৱা অপশ্যনছত দিয়া আছে অক্সিন ডাজ নট এফেক্ট মেচিয়ৰ মন'কটিলিডনাছ প্লান্টছ তাৰপিছত দিয়া আছে can help in cell division in grasses to produce growth promotes apical dominance promotes abscission of mature leaves এতিয়া চোৱা আমি জানো যে এই তিনিটা অপশ্যনছ যে আছে ঠিক আছে যে অক্সিনে কি কৰে সেল ডিভিজন কৰে তাৰপিছত আছে এপিকেল ডমিনেন্সক প্ৰমোট কৰে তাৰপিছত প্ৰমোট কৰিব কি এবচিশ্যন অফ মেচিয়ৰ লিভছবোৰ যেতিয়া একেবাৰে ওল্ড হৈ যাব তেতিয়া পৰি যাব নিজে ৰাইট চ' এইবোৰ এই তিনিটা হ'ল অক্সিনৰ ফাংচনছ বাট অক্সিনে কি কৰে যে এই যোনটো মন'কটিলিডনাছ প্লান্টছ আছে মন'কটিলিডনাছ প্লান্টছ মানে কোনবোৰ গ্ৰাছ হ'ল বেম্বু হ'ল ৰাইট দেন তোমাৰ সুগাৰ কেন হ'ল মেইজ হ'ল সেইবোৰ মন'কটিলিডনাছ প্লান্টছ দেৰ মন'কটছ চ' অক্সিনে কি কৰে এই মন'কটিলিডনাছ প্লান্টছবোৰক কোনো হাৰ্ম নকৰে অক্সিনে উইডছ লাইক ডাইকটিলিডনাছ প্লান্টছবোৰৰ কাৰণে এজ এ হাৰ্বিচাইড এক্ট কৰে ঠিক আছে চ' দ্য ফাৰ্ষ্ট অপশ্যন ইজ ইয়ৰ কাৰেক্ট অপশ্যন যে অক্সিন ইজ ইউজড বাই গাৰ্ডেনাৰ্ছ টু প্ৰিপেয়াৰ উইড ফ্ৰী লনছ বাট ন' ডেমেজ ইজ কজ টু গ্ৰাছ as auxin does not affect monocotyledonous plants grass eta amar monocotyledonous plant hoy but auxin e ki kore grass ba monocotyledonous plants ok affect nokore all right
So the next question is, spraying sugarcane crop with which of the following plant growth regulators increases the length of the stem, thus increasing the yield? এতিয়া কৈছে যে সুগাৰ কেন ক্ৰপ আছে আমাৰ তাত সুগাৰ কেন ক্ৰপত এনেকুৱা কোনটো হৰমোন আমি স্প্ৰে কৰিম যোনটোত কি হ'ব যে সেই হৰমোনটো স্প্ৰেড কৰিলে এই সুগাৰ কেনৰ যোনটো লেন্থ আছে লেন্থ মানে কোনটো ইন্টাৰনোডস ঠিক আছে ইন্টাৰনোড ইলংগেশন হ'ব যেতিয়া ইন্টাৰনোড ইলংগেশন হ'ব তোমালোকে জানা সুগাৰ কেনত কি ডিপজিটেড থাকে সুগাৰস থাকে যেতিয়া ইলংগেশন হ'ব ইন্টাৰনোডত তেতিয়া বেছিকে সুগাৰ ডিপজিট হ'ব ৰাইট তো লেন্থটো বাঢ়ি যাব লেন্থটো বাঢ়াৰ লগে লগে কি হ'ব তেতিয়া আমাৰ ইল্ড যোনটো আছে কোৱান্টিটি যোনটো আছে এইটো বাঢ়ি যাব সো এইটো কোনটো এনেকুৱা স্প্ৰে হয় যোনটোৱে এই ইল্ডটো বঢ়াব সো সাইটোকাইনিন আছে অ্যাবসিসিক এসিড আছে অক্সিন আছে গিবাৰেলিনছ আছে তো উই নো দ্যাট গিবাৰেলিন ইজ দা ৰেগুলেটৰ গ্ৰোথ ৰেগুলেটৰ যোনে কি কৰে ইন্টাৰনোড ইলংগেশন কৰে ঠিক আছে সো যেতিয়া আমি গিবাৰেলিন স্প্ৰে কৰিম ঠিক আছে গিবাৰেলিন স্প্ৰে কৰি কিনে সুগাৰ কেনক তেতিয়া কি হ'ব যে ইন্টাৰনোডেল যোনটো লেন্থ থাকিব ইন্টাৰনোড লেন্থটো ইলংগেট হ'ব তেতিয়া কি হ'ব আল্টিমেটলি ইনক্ৰিজ ইন দা ইল্ড হ'ব সো অপশন কাৰেক্ট হ'ব আমাৰ গিবাৰেলিন. Then moving to the next question, we have which hormone promotes internodes or petiole elongation in deep water rice? Suppose jete flood hole ঠিক আছে রাইসৰ এটা crop field আছে বা agricultural field আছে তাতে rice grow কৰি আছে so সেই rice jete grow কৰিব then suddenly flood আহিল flood আহোতে riceৰ আধা stem to কিবা ওপৰত আছে ঠিক আছে leaves ওপৰত আছে and পানীৰ তলত বাকি portion খিনি আছে so এটো খুদিছে যে which hormone promotes the internode or petiole elongation in deep water rice carnitine ethylene 2,4-D and gibberellic acid 2,4-D to আমাৰ কি হয় it's a synthetic auxin synthetic auxin ঠিক আছে এই 2,4-D to কি হয় synthetic auxin হয় এটো এটা herbicide হিচাপে এড কৰে ঠিক আছে বাট ইয়াতে আমাক কি খুদিছে which hormone promotes the internode or petiole elongation so the answer to কি হ'ব ethylene কি কৰে deep water rice ত বা যেতিয়া flood হ'ব তেতিয়া সেই plant to grow কৰিবলে বা survive কৰিবলে help কৰে all right. Then moving to the next question we have in tissue culture experiments leaf mesophyll cells are put in a culture medium to form callus ঠিক আছে callus মানে কি হয় callus are the undifferentiated cells all right so callus করে ঠিক আছে this phenomenon may be called as in tissue culture experiment first thing you have to note that junto khudise amak kot khudise tissue culture ot যে leaf mesophyll cells eta ki hoy mature cell hoy right mature cell to ki koribo culture medium eta put kori dibo tetia ki hobo callus form koribo ei phenomenon to ki koy de-differentiation development senescence differentiation ki hobo development mane ki hoy growth plus তোমার ডেভেলপ হৈ আছে ঠিক আছে বাট আনসার তো কি হ'ব সেনেসেন্স মানে হল এজিং হৈ আছে ডিফারেন্সিয়েশন মানে অলরেডি তোমার এটা আনস্পেশালাইজড সেলৰ পৰা স্পেশালাইজ কৰি আছে বাট ডিফারেন্সিয়েশনত কি হয় যে সেই সেলটো অলরেডি কি আছিল তাৰ তাত কোনো এবিলিটি নাছিলে ডিভাইড কৰাৰ অলৰাইট সো সেই এবিলিটিটোক ৰিটেইন কৰিছে বা ৰিগেইন কৰিছে টু ডিভাইড সো অপশন আমাৰ কাৰেক্ট হ'ব ডি ডিফারেন্সিয়েশন. After that we have spraying of which of the following phytohormone on juvenile conifers helps in hastening the maturity period that leads to early seed production. So first thing we have is juvenile মানে কি হয় যে সেই stage to এটা plantor যোন কি হয় যে তাৰ growthত বেছি মানে importance দিয়া হয় rather than its reproduction ঠিক আছে so ইয়াতে খুদিছে যে তোমাৰ spraying কোনটো এনেকুৱা plant growth regulator spray কৰিলে of the phytohormone মানে phytohormone means what plant hormone on juvenile conifers helps in hastening the maturity period that leads to early seed production করিব কোনটো হ'ব gibberellic acid আছে zeatin আছে abscisic acid আছে indole 3 butyric acid আছে right option will be your gibberellic acid ঠিক আছে GA gibberellic acid এ কি কৰে তোমাৰ juvenile conifers ক early seed production ত help কৰে all right. After that we have the phenomenon which is influenced by auxin and also played a major role in its discovery. So
অক্সিন, ঠিক আছে, অক্সিনটো কেতিয়া কেনেকে মানে ডিস্কভাৰ কৰিছিল, ফাৰ্ষ্ট তোমাকে এইটো জানিব লাগিব যে এটা তোমাৰ ক্যানাৰী গ্ৰাছ আছিল, ক্যানাৰী গ্ৰাছৰ কলিঅপ্টাইলত অক্সিনটো পোৱা গৈছিলে কেনেকে, যে সানলাইট যোনটো আছিল সেই ক্যানাৰী গ্ৰাছৰ কলিঅপ্টাইলটো সেই পিনে বেন্ড হৈ গৈছিলে, so from that the oxine was discovered. So the phenomenon which is influenced by oxine and also play a major role in its discovery is phototropism, because sunlight asile, sunlightor pine photo jot pine asile, sun jun pine asile, light jun pine asile, সেই পিনে সেই ক্যানাৰী গ্ৰাছৰ কলিঅপ্টাইলটো বেন্ড কৰি গৈছিল। সো সাইন্টিস্টে কৈছিল কিবা এটা তো আছে যোনটো কি কৰি আছে সেই বেন্ড কৰাটো কজ কৰিছে। After that, we have match the following. Match the following to a chapter bahut besi important, because you are going to get 100% sure you are going to get minimum 3 to 4 questions based on match the following. All right. So tomaloke swa match the following. First we have oxine. Yata option diya ase tomar promotes female flower formation in cucumber. Is it? No. Oxine ki kore? Promotes flowering in pineapple. So oxine ki koribo ase na? Yes, promotes flowering in pineapple. After that you have gibberellin. Gibberellin or kaam ki hobo? Gibberellin promotes female flower formation in cucumber. No. Overcoming apical dominance. No. Increasing the length of grape stalks. Yes, gibberellin ki koribo? Ei jonto internode elongation kore, monocots hok ba belegot hok ki koribo? Internode to elongate koribo, elongate kori ki kori dibo tomar yield badhaboloi help koribo, right? So gibberellin ki koribo? Increases the length of the grape stalks. After that you have cytokinin. Cytokinin ki koribo? Overcoming apical dominance. You know this, right? Cytokinin ki kore? Overcome kore apical dominance hok. After that we have ethylene. Ethylene promotes female flower formation in cucumber. Okay, so our option is A is your S, A-S, yes, A-S, B is your R, C is Q, and D is P. This is your right option. After that we have which of the following statement is not correct. Phase of cell elongation of plant cells is characterized by increased vacuolation. Yes, phase of cell elongation, cell eta plant cell eta is the cell elongation koribo, so vacuolation is a very primary or very good characteristic. All right. After that we have cells in the meristematic phase of growth exhibit abundant plasmodesmatal connection. Plasmodesmatal connection means intercellular connection hoy, right? After that we have plant growth is generally determinate. No, plant growth is not generally determinate, it is indeterminate. Plant growth is generally indeterminate. After that we have plant growth is measurable. Yes, plant growth is measurable. So which of the following is not correct? Option 3. After that we have production of cucumber has increased manifold in recent years. Application of which of the following phytohormones has resulted? Whenever you get phytohormones, don't get confused, okay? That means plant growth hormone, PGR, plant growth regulators, that is plant hormones, has resulted in the increased yield as hormone is known to produce female flowers in the plant. So production of cucumber has increased manifold in the recent years. All right. Application of which of the PGR has resulted in the increasing yield hormone? Okay. Female flowers. Here you have to remember the first thing, to produce female flowers in the plant. Whenever you get female flowers, the word female flowers, first thing you have to know is ethylene. Ethylene is responsible for resulting in the increased yield. Okay. Female flower, that means ethylene. Which of the following plants does not show plasticity? Plasticity means what? Plasticity means a plant, whenever it changes its structure, its leaf color, leaf size, etc., etc., according to the or based on the environmental conditions. ঠিক আছে? Environmental conditions er upor depend kori pine plant eta jeta nijoke change koribo, that phenomena is known as plasticity. So here we have the question, which of the following plants does not show plasticity? Maize, cotton, coriander, and buttercup. Our option will be maize, because maize does not affect with its environmental conditions. Maize structure যেনেকুৱা আছিল leaf to তেনেকুৱাই থাকিব despite of any environmental conditions. All right. After that we have the gaseous plant growth regulator is used in plants to kill dicotyledonous weeds in plant, speed up the melting process,
promote root growth and root hair formation, to increase the absorption surface, help overcome apical dominance. First thing you have to know is gaseous plant growth regulator. Mane kuntur kotha koa hoise? We have only one gaseous plant regulator, that is ethylene. Okay. Then the gaseous plant regulator is used in plants to kill dicotyledonous weeds in the field, right? Gaseous plant regulator jeta use koribo tete ki hobo, jonto dicotyledonous weeds ase hebur killed hoi jabo. Which of the following growth regulator is an adenine derivative? Adenine derivative kundu hobo amar oxine ase, cytokinin ase, ethylene ase, abscisic acid ase. Jetia ami kom adenine derivative. Adenine derivative means it will be obviously cytokinin. Okay? Jetia tumarko question etut ahibo pare. So jetia dekhiba tumarke adenine derivative or kotha koise, that means you directly go for cytokinin. After that, so I am details of bujwana, because this we have again already done a class in this, and each and every questions correct options kuntu hoy plus wrong options kuntu hoy, wrong options bur kyo dia hoise moi already tumarko bujaiছিলো, right? But ei bostu khini ki hoy je okon ma memorize koribo loga type thake, jenko adenine derivative kuntu hoy, you have to, your brain has to click directly that it is cytokinin or kothai koa hoise, thik ase? So eibur etia tumarke mane directly moi besi details of bujai joa na, because already eta class ot cover kora hoise. But এইখিনি বস্তু অকনমান আকো ৰিভাইজ কৰাইছো, যাতে তোমালকে অহাকালি যেতিয়া যাবা এক্সামত যদি এইবোৰ কোৱেশ্চনছ পোৱা, তে তোমালকৰ যাতে টাইম নালাগক বা এনেকুৱা নহওক যে মেমৰাইজ কৰিবলৈ অকনমান দিগদাৰ হৈছে বা পাহৰি গলা, ঠিক আছে? সো ফৰ আ কুইক ৰিভিজন মই আকো তোমালকে এবাৰ জাস্ট শৰ্টতে অলপকে বুজাই দি আছো. The phenomenon by which the undividing parenchyma cell starts to divide mitotically during plant tissue culture is called. First thing at the motto hiba, undividing parenchyma cells. That means they are referring to the mature parenchyma cells. ठीक है, jar dividing capacity 9. Starts to divide mitotically. Junbur undivided mature parenchyma cells ase hebur ki kori ase, akko divide kori ase. That means they are retaining or regaining the capacity to divide. So kuntu hobo yate de-differentiation hobo. De-differentiation of ki hoy, junto eta mature cell ase etu unspecialized hoi jay, hoi pine ki koribo heitu tar pisot akko nijor tate ability lobo to divide. After that, we have the ability of plants to follow different pathways in response to environment, leading to formation of different kinds of structure is called. Koisilo je ki hobo plasticity. Plasticity mane ki hoy je the ability of plants to follow different pathways in response to environment conditions, leading to formation of different kinds of structure. That means environmental conditions or upon base kori pine plant eta nijor structures bur, thik ase, mane change kori thakibo. So to what? For surviving, right? So etu kuntu hobo amar plasticity hobo hi phenomenon to. After that, we have the plant hormone used to destroy weeds in a field is kuntu hobo plant hormone. We know 2,4-D. 2,4-D ki hoy? Synthetic auxin hoy. So field dot suppose amar junbo weeds ase hebur destroy hoi jabo, thik ase, hebur ki hobo mori jabo. So 2,4-D, 2,4-D, dichlorophenoxyacetic acid. After that, we have plants. Okay, wait 1 minute. তোমাকে আকো কি কৰিব পাৰা না 2,4-D টো পুথি দিব পাৰে দে এক্সামত. 2,4-D means dichlorophenoxyacetic acid. মানে সৰু সৰু বস্তুবোৰ কি হ'ব না, সাপোজ মই ভাবিলো যে তোমাকে ডি ৰ ফুল ফৰ্মটো জানা, বাট তাতে বলে খুঁটি দিলে যে ডাইক্লোৰোফিনক্সিএসিটিক এসিড, দেন আকৌ এটা অপশন যে 2,4-ডাইক্লোৰোঅক্সিএসিটিক এসিড, তাতে কিবা এটা দি দিলে সো তোমালোকৰ কি হ'ব ভুল হৈ যাব, সেইকাৰণে মই লিখি দিছো 2,4-ডাইক্লোৰোফিনক্সিএসিটিক এসিড. All right. After that, we have plants follow different pathways in response to environment. Okay, eto to korilu. After that, we have the process of growth is maximum during. Growth maximum ketia hoy amar tat ki thake tinita curve ase, eta hol log phase, lag phase. Log phase eta ase, lag phase eta ase, aru eta ki ase stationary phase, right? So lag phase eta ase, lag phase ot ki hoy tomar sigmoid curve hoisile. Senescence ase, senescence means ki jetia old hoi jay, aging hoi jay. Dormancy mane ki hoy je seeds bur inactive hoi jay, right? tar pisot log phase ase. Correct option kuntu hobo amar log phase hobo, jot ki hobo growth to maximum hobo, because the resources are maximum. After that, we have the name the plant growth regulator, which upon spraying on sugarcane crop increases the length of stem, thus increasing the yield of sugarcane crop. Okay, so
আকৌ কৈ আছো এইটো কোৱেশ্চনছ আকৌ কৰিছিলে সুগাৰ কেনৰ ওপৰত বাৰে বাৰে নিটে কোৱেশ্চন কৰে সো 2022 দিছিল अगेन 2024 তো দিছিল আকৌ সাগে 2022 দিছিলে আই থিংক ইয়াতে আছে ৰবা সো তোমালোকৰ সুগাৰ কেন ক্ৰপৰ যেতিয়া দিব দ্যাট মিন্স হোৱাট সুগাৰ কেন কি হয় এটা মনোকট হয় যেতিয়া তাতে স্প্ৰে কৰিব এটা প্লান্ট গ্ৰোথ ৰেগুলেটৰ তেতিয়া কি হ'ব যোনটো ইন্টাৰনোড আছে ইন্টাৰনোডটো ইলংগেট হৈ যাব ইন্টাৰনোড ইলংগেট হোৱাৰ লগে লগে কি হ'ব ইলংগেশনটো হ'ব তেতিয়া সুগাৰ তাৰমানে বেছি ডিপজিট হ'ব পাৰিব সো ইল্ড কি হ'ব বেছি হৈ যাব ৰাইট সো কোনটো এনেকুৱা হৰমোন হয় কোনটো প্লান্ট গ্ৰোথ ৰেগুলেটৰ হয় যোনে হে ইল্ডটো বঢ়াব পাৰে সুগাৰ কেনৰ ঠিক আছে সো ডাইৰেক্টলি ইউ হেভ টু ৰিমেম্বাৰ that gibberellin is the plant growth regulator which is responsible for this condition. After that, we have matched the following concerning the activity, function, and phytohormone involved. Okay. Options আছে আমাৰ তাতে first one is your fruit ripener. Fruit ripener কোনটো হ'ব abscisic acid, gibberellinic acid, 2,4-D. 2,4-D is dichlorophenoxyacetic acid. After that we have ইথেফোন কি হয় ইথাইলিন এটো ইথাইলিন প্ৰডিউস কৰে ঠিক আছে সো ফ্ৰুইট ৰাইপেনাৰ যেতিয়া ৰাইপেনিংৰ কথা আহিব that means of course it is ইথেফোন মানে don't get confused it is related to ethylene it produces ethylene okay after that we have herbicide কোনটো হ'ব ইয়াতে abscisic acid gibberellic acid 2,4-D কোনটো হ'ব obviously 2,4-D কি কৰে herbicide হিচাপে act কৰে when it is used in a higher quantity তে কি হ'ব weeds বোৰ সব destroy হৈ যায় right but grasses monocots তাহাতে কি কৰে impact নকৰে after that we have bolting agent কোনটো হ'ব আমাৰ C কোনটো হ'ব abscisic acid আছে আৰু gibberellic acid আছে কোনটো হ'ব gibberellic acid bolting মানে কি হয় যোনটো ইলংগেশন হৈ আছে ইন্টাৰনোডৰ ইলংগেশন হৈ আছে ঠিক আছে তেতিয়া কি হ'ব সাপোজ এটা প্লান্টৰ লেন্থটো বাঢ়ি আছে ইলংগেট হৈ আছে ইন্টাৰনোডটো তেতিয়া আমাৰ হেতু কন্ডিশনক কোৱা হয় bolting সো এটো হ'ব আমাৰ gibberellic acid তাৰপিছত স্ট্ৰেছ হৰমোন তোমালোকে জানাই abscisic acid হয় abscisic acid is known as the stress hormone okay stress hormone because যেতিয়া drought হোক বা water যেতিয়া shortage হৈ যায় it acts as a stress hormone okay by inhibiting the reduction of water through evaporation or transpiration all right so amara say A is your S B is your R S and R S okay so B is your R C is Q and D is your P after that we have who coined the term kinetin to kune disile so first thing kinetin to কৰ পৰা আহিছিলে kinetin to আহিছিলে autoclaved herring ঠিক আছে DNA এর পৰা autoclaved herring sperm DNA এর পৰা kinetin to produce হৈছিলে discover হৈছিলে so কোনে দিছিলে আমাৰ who coined the term Darwin Wendt Kurosawa and Skoog and Miller so Skoog and Miller এ কি কৰিছিলে আমাৰ kinetin word to দিছিলে ঠিক আছে after that we have it takes very long time for pineapple plants to produce flowers which combination of hormones can be applied to artificially induce flowering in pineapple plants throughout the year to increase yield so we know that pineapple ki hoy je jonto flowering thake hita bahut delay hoy bahut lahe hoy thake thik ase so ami ki koribo lagibo artificial kisuman enuka agent ya spray diu jor karone ki hoy jonto pineapple flowering hoy hita khunkale hoy jay khunkale hoa means what the basi yield hobo right basi productivity hobo so kuntu enuka agent ase yate jonto karone কি হ'ব পাইনাপেলৰ yield টো বাঢ়ি যায় oxine and ethylene gibberellin and cytokinin gibberellin and abscisic acid and cytokinin and abscisic acid so we know our option will be oxine and ethylene they are responsible for inducing the flowering in pineapple plants after that we have removal of shoot tips is very useful technique to boost the production of tea leaves this is because okay so tea leaves ot ki hoy je tea leaves ot amar jonto shoot tip thake thik ase apex ot jonto tip thakibo সেই apical tip to ami reduce koi diu shoot tip to reduce koi diu tete ki hobo je jonto lateral tumar tea leaves bor thake but lateral stems bor thake lateral buds bor thake hebor ki hoy grow koribo pare so ইয়াতে দিছে কিয় আমি এনেকে এই টেকনিকটো ইউজ কৰো যে shoot tip to কিয় reduce কৰি দিও tea leaves or production ৰ কাৰণে Gibberellin prevents bolting under inactivated
Auxins prevent leaf drop at early stages. Effects of auxin is removed and growth of lateral buds is enhanced. Already told. And gibberellins delay senescence of leaves. So, যেতিয়া আমি shoot tip to, ঠিক আছে, remove কৰি দিম, তেতিয়া auxinৰ যোনটো activity থাকিব এইটো reduce হৈ যাব। তেতিয়া কি হ'ব, যোনটো lateral buds থাকিব সেইটো growth বেছি হ'ব, enhanced হ'ব, all right? So, our option 3 is the correct option. After that, we have fruit and leaf drop at early stages can be prevented by the application of fruit and leaf drop. So, এটা age hoise, senescence hoise, tetia fruit বা leaf drop korise, etu beleg kotha. But at early stage when fruits and leaves drop, so tetia ki koribo rokhabo lagibo no condition to rokhaboloi ami kuntu application koru soa cytokinin, ethylene, auxin, gibberellic acid. So auxin apply korile ki hobo juntu early stage of leaf, fruits epur fall hoy, thik ase, সেই fall hoto rokhi jay, thik ase. So our correct option will be your auxin. After that, we have match the list. Okay, match the following again. GA, that means gibberellic acid. Gibberellic acid, what is that? Gibberellic acid is a weed killer isolated from plants, has dense maturity period in juvenile conifers and synthetic auxin. We know gibberellic acid, it hastens, means faster kore, thik ase, fastens the maturity period in juvenile conifers. All right. After that, we have 2,4-D. 2,4-D ma koiso 2,4-dichloroxyacetic acid, that is weed killer, thik ase. NAA will be your what? NAA is synthetic auxin. It is a synthetic auxin, naphthalene acetic acid. Then IAA means indole 3 acetic acid, that is isolated from the plants. So our correct option will be A is R, B is P, ARBP, CS and DQ. After that, we have match the list. Okay, this is also very important. Okay, so agor khinit ki hoy tumalke okonman idea logai pine match the following ot koribo para, and match the following strategy tumalke bhalke saba je strategy to ki. Suppose tumalke question to sala, tumalkor lagil je question to tu moi najanu, tetia ki koriba soa, first to suppose najana, second option to okonman idea ase, thik ase, tetia tumalke ki koriba, second option to logot kuntu option milibo pare teneke idea to logaba, logai pine saba, so pisot then one by one we try to sort it out. Okay, so match the following dile tumalkor eto eta positive point je suppose tumalke question to jodi tumalkor memorize kora question eta ahile, suppose tumalke pahuri gola, tetia ki hobo eta option o jodi jana, you can match it. All right, so the first question is E. Kurosawa. E. Kurosawa kuntu disile? Phototropism, crystallized kinetin, gibberellins, oat seedlings. Kuntu disile kwa? Kurosawa ki disile amar gibberellins. ঠিক আছে, gibberellins discover korisile. F.W. Went e ki korisile? Oat seedlings. Oat seedlings ot saisile eta hormone, ঠিক আছে, hormone to tumalke nije saba, because jodi moi ako koi do tumalke ako next time revision ot nasaba ene sai jaba, he karone ei oat seedlings ot ki hormone bisarisile tumalke nije saba, eto homework. Charles Darwin e ki korisile? Charles Darwin ekhon kale kwa, Charles Darwin e phototropism disile ne crystallized kinetin disile? মই কৈছিলো যে phototropismত কি হৈছিলে, যে canary grass or coleoptiles bend হৈ গৈছিলে towards the sunlight, phototropism, ঠিক আছে, phototropism হৈছিলে, কোনে দিছিলে? এইটো চার্লস ডারউইনে দিছিলে। সো ডারউইন যেতিয়া চাবা, ডারউইনত তোমাকে এইটো নহয় বা ডারউইনস থিওরি অফ ন্যাচারাল সিলেকশন এন্ড অল, নো, চার্লস ডারউইন কি? phototropism. Then Cook and Miller e ki disile? Crystallized kinin disile. Crystallized kinin korpora korisile? Crystallized kinin, this is also a very important point ha, etu so moi likhi diu, etu tumalkor ki ase, etu herring sperm, thik ase, autoclaved herring sperm DNA er pora disil. This is important, tumalkor etu monot na thakibo pare, so likhi di asu, autoclaved herring sperm DNA. এইটোৰ পৰা কি কৰিছিলে? আইসোলেট কৰিছিলে এই ক্ৰিষ্টেলাইন কাইনেটিন টো, ঠিক আছে। সো A is your R, this one A is R, B is your S, C is P and D is Q. After that we have shoot apical meristem, again match the followings. Shoot apical meristem
Cells are rich in protoplasm, possess large conspicuous nuclei, elongation of the plants, increased vacuolation and new cell deposition, increase in the girth. So A, should apical meristem to kuntu hobo amar elongation of the plant. Jetia apical meristem, apical or kotha hise. So amar hoi jabo elongation of the plants. B, lateral meristem. Lateral meristem to ki hobo? Increase in the girth, because lateral means sideways and girth mane ki hoy? Girth means diameter. So secondary growth, ঠিক আছে, again secondary growth বুলি লিখি দিও because ইয়াৰ পৰা এটা question আহিব পাৰে, secondary growth. Lateral meristem increases in the girth. Meristematic plants কি হ'ব? Cells are rich in protoplasm, possess large conspicuous nuclei. Meristematic plants are those plants which have the ability to divide. So তেওঁলোকৰ কি থাকে? They are very rich in protoplasm. After that we have elongation phase. Elongation phase kuntu hobo? Elongation phase ot amar hoy vacuolation to increase hobo plus new cell wall deposition. So yate kuntu hobo? Option amar 2. Option 2 is your correct option. After that we have again match the following adenine derivatives. Adenine derivatives or kotha moi koisilu. Adenine derivatives kuntu asile? Adenine derivatives: abscisic acid, gibberellic acid, ethylene and N-furfuryl aminopurine kinetin. Adenine derivative is your this one S, N-furfuryl amino acid purine kinetin. After that we have carotenoid derivatives. Carotenoid derivatives kuntu hobo tumar? Abscisic acid, gibberellic acid, ethylene. So carotenoids will be your abscisic acid. Terpenes ki hobo? Terpenes is your gibberellic acid, and gases is your ethylene, because তোমাকে জানা gases. So it is suppose a question to তোমাকে অকমান confusion লাগিল, ঠিক আছে? So ethylene, at least gas or কথা তোমাকে জানা যে ethylene to কি হয়? Ethylene is the first first gaseous hormone, right? So ethylene is the first or only gaseous hormone. So তোমাকে এইটোৰ পৰা যে সাবা D is R. So D at least R, এই তিনিটা option গল, এটা at least option omit হৈ গল. So তেনেকে তোমাকে at least অকনমান আইডিয়া লগাই পিনে বাকি options খিনি এটা step by step কে omit কৰি যাব পাৰিবা, right? So our correct option here will be A is R, A S B P. Okay, BP. Okay, right. Option 3 is your correct options. After that we have match the following again. Adenine derivatives. Adenine derivatives is korilu niki matro. This one is done actually 2 times I think. Adenine derivatives kuntu hobo? Furfuryl amino acid. Carotenoid derivatives kuntu hobo? Abscisic acid, terpenes, gibberellic acid and gases, ethylene. Okay, so option correct hobo amar 3. After that we have, okay, match the following again. Auxins. Auxins of ki ase? Yate horizontal growth of seedlings, overcome the apical dominance, naphthalene, acetic acid and 2,4-D inhibit seed germination. Jetia ami ko auxin. So auxin ot ami ki koisilo? Synthetic auxin ki kore? 2,4-D acid, 2,4-dichloroacetic acid. So tate ki korisile? Weed kill korisile, right? It was acting as a herbicide. So yate ki ase? Naphthalene, NAA and 2,4-D. Auxin hobo. Abscisic acid ki hobo? Inhibits seed germination, stress hormone hisabe ki kore? Kaam kore. Cytokinin is your overcome the apical dominance. Cytokinin to mon rakhiba de, overcome koribo of apical dominance. So after that ethylene, horizontal growth of seedlings. Joto koso rice, jonto flood hole, thik ase, flood hole jonto rice stem to uporot theke panir uporot hetu. After that we have, okay, wait. A is your R. A is R, this one. Option 3 is correct option. After that we have auxin. Okay, here also what is given? Scientist or naam ase. So scientist or naam bo at least tumarke eta monot rakhibo lagibo. Scientist or naam tor idea logale no hobo, right? So scientist or naam bor ei khini at least Kurosawa ei khini bahut bhalke পঢ়ি যাবা, ঠিক আছে? আকো এবাৰ চাই লবা, মর্নিং উঠিও at least চাই লবা, ঠিক আছে? জোৱাৰ আগত scientist or নাম খিনি. Auxin কি কোনে দিছিলে? Auxin was given by F.W. Wendt. তাৰপিছত আছে gibberellic acid কোনে দিছিলে? Kurosawa. Gibberellic acid by Kurosawa. This is very important, okay? Gibberellic acid too. Kinetin to কোনে দিছিলে? F. Skoog. Skooge দিছিলে kinetin or কথা. Kor পৰা দিছিলে?
herring autoclaved herring sperm DNA ঠিক আছে এইটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় এইকাৰণে মই কৈ আছো বাৰে বাৰে ethylene was given by cousins all right so option will be our correct okay number 2 after that we have auxine okay match the following auxine form a fungal pathogen from ripened orange coleoptile tip at oat seedling yes মই যে তেতিয়া oat seedling ৰ কথাটো কোৱা নাছিলো সোৱা question এটা আছে কোনটো আছিল এটা তো question আছিল yes this one এই oat seedling ৰ কথাটো যে কোৱা নাছিলো because এইটো কলে আকো কি হ'ব সেই questionটো তোমালকে appear কৰিব নোৱাৰিবা so oat seedlings ৰ কথা মই যে homework দিছিলো তোমালকক যে oat seedling ৰ কথাটো হৰমনটো পঢ়ি আহিবা সেই কাৰণে দিছিলো সোৱা oat seedlings okay আৰু এটা দিয়া আছে তোমাৰ কত গল from internodal segment of tobacco stem এতিয়া কৈছে auxine to কোনটো হ'ব তোমাৰ কোৱা coleoptile tip of oat seedlings ঠিক আছে oat seedlings or coleoptile tip or পৰাও কি হৈছিল auxine to synthesize হৈছিল this is very important ঠিক আছে তোমাৰে নিজে আকু এবাৰ এই বস্তুটো চাবা তাৰ পিছত cytokinin কোনটো হ'ব আমাৰ forms a fungal pathogen no forms ripened orange no from internodal segment of tobacco stem yes cytokinin internodal কথা যেতিয়া আহিব cytokinin then you have ethylene is your ripened যেতিয়া ripening or কথা আহিব senescence or কথা আহিব that means ethylene then gibberellic acid forms a fungal pathogen okay forms a fungal pathogen so correct option কোনটো হ'ব আমাৰ A is your R, B is your S, C is Q, and okay, option 3. D is P. After that, we have, okay, this is very important one. Human urine. Human urine to corpora nisilo. Human urine, ethylene, auxine, gibberellin, zeatine. Human urine, okay? So, যেতিয়া চোৱা অক্সিডত তোমালকে কনফিউজ হ'ব পাৰে এটা হ'ল তোমাৰ coleoptile tip of oat seedlings এটা হ'ল human urine পৰা ফাৰ্স্ট কি পাইছিলে অক্সিন ডিস্কভাৰ কৰিছিলে অলৰাইট so natural oxygen was discovered from human urine very important coleoptile tip পৰা oat seedlings কি পাইছিলে অক্সিন পাইছিলে that is also very important so don't get confused alright fungi and higher plants কোনটো হ'ব fungi and higher plants zeatine পাইছিলে after that coconut milk means kuntu ei je liquid endosperm of the coconut ot kuntu pabo ethylene ne gibberellin coconut milk ot ki pai ethylene then senescence sorry ki korilo এক second jete senescence or kotha ahibo that means ethylene okay sorry by mistake okay coconut milk ki hobo amar coconut ek second এটা অপশন ডকুমেন্ট হে আছে দে কোকোনাট মিল্ক তোমাক গিবৰলিন হ'ব and senescence leaves and fruits মাৰ ইথাইলিন হ'ব যেতে senescence কথা আহিব ইথাইলিন কোকোনাট মিল্ক গিবৰলিন এটো অকনমান অপশনছত হে আছে ভুল আছে after that we have arithmetic growth but এই কোৱেশ্চনটো তোমালকে এটো মনত ৰাখিবা হিউম্যান ইউৰিনৰ কথাটো হিউম্যান ইউৰিন ইজ very important এটো অক্সিন naturally oxygen synthesized হৈছিল from human urine that option you remember okay and এই অপশনটো বাকি কেটা অকনমান কিবা এটা ভুল আছে ৰবা after that we have match the following arithmetic growth okay ইয়াতে কি আছে আমাৰ এই যোনটো sigmoid lag phase log phase then stationary phase এই কেটা কথা আছে arithmetic growth আছে arithmetic growth কোনে দেখাইছিলে zygote cock cambium maximal size cells with thickened cell walls continued elongation of roots এতিয়া আমাৰ arithmetic growth কোনটো হ'ব continued elongation of roots ত পাইছিলো maturation phase ক'ত পাইছিলো maximal size cells with thickened cell walls যেতিয়া কো হেতু হ'ব কি maturation cells after that we have geometric growth ক'ত পাইছিলো আমি zygote তে cock cambium ত geometric growth পাইছিলো আমি zygote initial phase ৰ যোনটো growth হয় after that we have differentiation মানে কি যে এটা cell suppose আছে তাৰ সেই cell টোৰ কোনো first ability নাই to divide okay the cell has stopped dividing but differentiation ত কি হ'ব সেই cell টোৱে আকৌ regain কৰিব ability to divide ঠিক আছে so differentiation কোনটোত আছিল core cambium ত আছিল all right so option will be A is your AS yes
Roman 2. A is S, B, R, C, P, D, Q. After that, we have aged leaves of plants. Okay, match the following. Aged leaves of plants. Kundu hobo. Cytokinin, gibberellins, ethylene, abscisic acid. Aged leaves koise. So it will be your abscisic acid. Gibberellin koise. Gibberella fujicorea. Gibberella fujicorea. Fujicorea. Kundu hobo. Gibberellins hobo, of course. Herringfish DNA. Herringfish DNA kotha moi koisilu. Herringfish DNA kot pae. Cytokinin. Thik ase? Ripening fruits jetia paba, that means ripening word means ethylene. So A is your S, B is your Q. A, S, B, Q. Okay, option 1 is your correct option. After that, we have the last question for today is match the following. 2,4-D. 2,4-D kuntu asila? Oxine asila. Synthetic oxine hoy, that is used as herbicide or weedicide to kill the weeds, right? Or weedicide or herbicide to kill the weeds. After that, we have ABA. ABA ki hoy? Abscisic acid. Kuntu karne? Herring sperm DNA, bolting, stomatal closure. ABA, abscisic acid. It is known as the stress hormone. Stress hormone hoy, so stomata close kori diye during the tough conditions or the drought conditions. Thik ase, jeta water availability to nathake. After that, cytokinin. Cytokinin ki koribo? Cytokinin herring sperm DNA. Cytokinin herring sperm DNA. Autoclaved herring sperm DNA. So GA, gibberellic acid. Gibberellic acid is responsible for bolting, right? So option 1 will be your correct. Okay. So yate swat malke match the following. Ami mainly ki paisu? Gibberellins, oxine, ethylene, abscisic acid, right? So tumalke ki kora, at least aji rati tu jetia tumalke revision kora bohiba ekku notun sabo nalage. Ei oxine, gibberellin, abscisic acid aru tumar ethylene ekita functions kini swa. Then tumalke scientist kun scientist e kuntu bostu discover korisile hetu swa. Logote swa je ei hormones bro functions ki hoy. Thik ase? Functions, scientist plus kuntu bostur pora hihotok mane suppose human urine or pora jeneke oxine tu anile. Then tumar ki koy tu oats or pora anile, right? Oat seedlings or pora paisile, coleoptile tips of oat seedlings or pora oxine paisile. So suppose tumalko answer ki koile option ot suppose duta question ase. Duta question ot tumalko beleg dile, thik ase? Eta question dile je oxine or mane kuntu bostur pora oxine synthesize hoise. Human urine dise, then beleg tinita aru options dise. Aku next eta question suppose di dile je mane match the following je oxine aru logote ile coleoptile tip. So tumare confuse hoy jaba para je eta question ame obviously of course first ote ki koilo human urine to dilu. So second question to coleoptile tip to hobo nware. So for that reasons khoro silly mistakes bur avoid koribole ei khoro bostu bur tumake bhalke swa, bhalke ekhini bostu revise kora. Etia aji ekku notun bostu ekkue poribo na lage, just junkhini bostu ase, junkhini bostu tumake porhisa heikhini bostu bhalke aku revise kora, then memorize kora bostu bur jumru tumake thora agot 4-5 din agot ba ek hopta agot porhisila, etia bostu porhisa like scientistor name hol ba suppose A2 suppose 2,4-D, ঠিক আছে? 2,4-D to কি হয়? weedicide হয়, ঠিক আছে? এটো synthetic oxine হয়, এই খৰু বস্তু বোৰ, ঠিক আছে? তেনেকে এইবোৰ ৰিভাইজ কৰি যোৱা, যোনবোৰ তোমালোকে ভাবিছা পাহৰি গৈছা, ঠিক আছে? একো ষ্ট্ৰেছ নলবা, ভালকে ধুনিয়াকে ৰিভাইজ কৰা আৰু আজি ভালকে প্ৰপাৰ ৰেষ্ট লোৱা, প্ৰপাৰ স্লিপ লোৱা, ধুনিয়াকে বি হাইড্ৰেটেড, ঠিক আছে? ভালকে ডিনাৰ কৰিবা, ভালকে খাবা এণ্ড প্ৰপাৰ স্লিপ ল'বা এটলিষ্ট 8 আৱাৰ্ছৰ এণ্ড কালি ধুনিয়াকে গৈ পিনে এক্সামত ধুনিয়াকে লিখি পিনে এপিয়াৰ কৰা, যাতে তোমাকে ভাল এটা মেডিকেল কলেজ লৈ পিনে এটা ধুনিয়া ফিউচাৰ ডক্টৰ হ'ব পাৰা, ঠিক আছে? উইথ দ্যাট all the best wishes for my future doctors, okay? Sweet students, all the best and আজিৰ ক্লাছটো এইখিনিতে শেষ কৰিলো, all the best for your future, okay? Thank you.